Hi, this is Hart Hagen on Forward Radio, and I'm joined by Pensy, Mawi, Bawk, Lahpai, and Austin Anderson. Austin is with Common Earth Gardens, and Bawk, Lahpai is a farmer with Common Earth Gardens in Louisville, and Pensy Mawi is our interpreter. We are, Bawk speaks Burmese, and Pensy is going to be translating from English to Burmese and back to English. So how are y'all doing today? Okay, kamare. Yes, we're good. Good. So I'm starting. So, Bawk, tell me about coming to the United States. How long have you been here? And were you a farmer in Myanmar? အမပေါ့နော်ဒီ US လာတဲ့အကြောင်းအရာလေးနည်းနည်းပြောပြလို့ရမလားတဲ့မြန်မာပြည်မှာနေတော့ကဒီလိုတောင်သူလက်ရာတွေပေါ့နော်လှုပ်ဖြစ်တာလားဘယ်လိုမျိုးအခြေအနေလဲဆိုတော့ပြောပြလို့ရမလားတဲ့ဟုတ်ကဲ့မြန်မာပြည်မှာလည်းမိဘတွေကတောင်သူလုပ်တယ်အခင်းတွေစိုက်တယ်ဒီကျွေးနွားတွေကြောင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်မွေးမြူရေးနဲ့စိုက်ပျိုးရေးလုပ်တယ်မြန်မာပြည်မှာက Yes, in Burma, my parents are also farmers, and we do farms and gardening, and also we have some cows and some animals that farm animals that we also take care of along with the farming. I see. So, what kind of crops did you grow in Myanmar? မြန်မာပြည်မှာပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးတီးနှံတွေစိုက်ပျိုးဖြစ်လဲတဲ့မြန်မာပြည်မှာကျတော့ဒီအခုဒီမှာ site တယ်လို့ပဲမုံညင်းတို့ဒီဘာလို့ဟင်းတဟင်းရွက်တွေ site တဲ့အပြင်ဟိုနစ်ချေတင် site တယ်နစ်ချေအတိနံအဲ့လိုမျိုးတွေ site တယ် Yes, we in back in Burma we plant a lot of vegetables just like we do here, and we plant a lot of greens and green mustards leaves, and also we also plant some seasonal fruits, and those are mostly the things that we plant back in Burma. What's the climate like? Is the climate here the same as in Burma, or is it different? When I think of Burma, I think of tropical, but maybe it's not. I don't know. ဟုတ်ကဲ့မြန်မာပြည်မှာပေါ့နော်မြန်မာပြည်ရဲ့ရာသီဥတုနဲ့ဒီကရာသီဥတုနဲ့တူတဲ့ဟာရှိလားဒါမှမဟုတ်ဘယ်လိုမျိုးခြားနားမှုတွေရှိလဲပေါ့နော်ပြီးတော့မြန်မာပြည်မှာကျတော့နည်းနည်းအပူတွေတားလို့တော့ကျွန်တော်ကြားဖူးတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးတကယ်ခြားနားမှုရှိလားဆိုတာလေးပြောပြလို့ရမလားဟုတ်ကဲ့မြန်မာပြည်မှာကမြန်မာပြည်မှာဆိုပေမဲ့ကျမတို့နေထိုင်တဲ့ပြည်နယ်ကကျတော့ကချင်ပြည်နယ်ဖြစ်တဲ့ကမှာဟိုຫນွေမိုးဆောင်း300တီရှိတယ်ပေါ့နော်ဆောင်းတွင်းဆိုရင်ဒီကဆောင်းတွင်းနဲ့နည်းနည်းတူတယ်ပေါ့နော်စိုက်တာတော့တခြားခြားနားမှုတော့တိတ်မရှိဘူးဒီမှာမြန်မာပြည်မှာတော့အဲ့လိုပေါ့ရာသီဥတုက3မျိုးဒီမှာကျတော့4မျိုးပေါ့နော် Okay. Yes, back in Burma, we only have 3 seasons: summer, rainy season, and winter. And since the place that I lived is called Kachin State, which is a really the coldest part of Burma, so not much is different when it comes to winter. But we have 3 seasons in the United States. We have 4 seasons, so there's a little bit difference on that sense. But other than that, I think it's not much different on how to farm. I see. If you're just joining us on the radio, we have Bawk, Lahpai, who is a farmer with Common Earth Gardens, and her interpreter is Pensy Mawi, and the language you're hearing is Burmese. So we're talking about farming and Bawk's farming and her experiences. So Bawk, what crops are you growing here in Louisville? အခု Louisville မှာပေါ့နော်အမကဘာတီးနှံတွေစိုက်ပျိုးနေရလဲတဲ့အခုကဒီမှာကဒီ USA မှာအများဆုံးရောင်းတဲ့ Walmart တို့ Kroger တို့မှာအများဆုံးရောင်းတဲ့ vegetable တွေရောင်းတယ်ဘာတွေစိုက်တယ်ဘာတွေစိုက်လဲဆိုတော့ဟို kale တို့ salad တို့ဟိုဘာလဲခိုင်လာတို့အဲ့ဒါ corn တို့ onion တို့ garlic တို့အဲ့ဒါတွေစိုက်တယ်ပေါ့နော် Yes, our crops consist of most of the plants that we are farming are the things that a lot of
grocery stores such as Walmart and Kroger's have. We are planting some kale, some lettuce, and some green mustards, and also some onions and garlics. I see. What is going, do you sell these? And if so, where do you sell them? အခုပေါ့နော်အမတို့အသီးနှံတွေစိုက်တဲ့ဟာကိုဘယ်မှာပေါ့နော်ဘယ်မှာတင်သွင်းလဲတဲ့ဘယ်မှာရောင်းချလဲတဲ့ ပါလေအမတို့အခု market ကတော့ဒီ Asia market မှာလည်းတင်သွင်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အမတို့ကဒီ farmer market မှာလည်းရောင်းတယ်စနေဈေးမှာပေါ့နော် Yes, we sell our vegetables to Asian markets, and also we sell them in the weekends at local farmers markets. Great. How much time do you have to spend on the farm every week? တပတ်မှာပေါ့နော်ဒီလေယာခင်းမှာပေါ့အချိန်ဘယ်လောက်ပေးပြီးတော့စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ရလဲတပတ်မှာတော့အဲ့လိုအချိန်တော့တွက်ထားတာတော့မရှိဘူးပုံမှန်ကတော့နေ့တိုင်းရေလောင်းတယ်တပတ်မှာ2ရက်3ရက်တခါအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီညနှုတ်တယ်စိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ Yes, I don't really I'm not really sure about the exact time that we spend, but we go to the farms every day and we give plants water. We water the plants, and also we spend 2 or 3 times a week that we take out some weeds that growing around the plants, and also we try to give any fertilizers or anything that needs to be done with the plants. So does kale, do you do it in rows or does kale have rows? Tell me how kale grows. ဒီပေါ့နော်အမတို့က kale ကိုစိုက်ပျိုးထားတယ်ဆိုတော့ kale ကိုဘယ်လိုမျိုးစိုက်ပျိုးတာလဲဒီလိုမျိုး line တစ် line နဲ့ညီအောင်စိုက်ပျိုးတာလားဘယ်လိုမျိုးစိုက်တာလဲအမတို့ကျတော့အဲ့မျိုးတစ် line ထဲဆိုပေမဲ့အမတို့တစ် line စီတော့စိုက်တယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းစိတ်လေးဖြစ်သွားတယ်ဗောနော်ဒီနေ့ကYes, we plant them in line, but this year we plant them a little bit too close to each other, so that's a little bit different than what we expected. So what are your hopes for the farm? Do you want to grow more every year, or are you happy with the size of the farm as it is now? အခုအမတို့ရှိနေတဲ့စိုက်ခင်းရဲ့အခြေအနေပေါ့နော်အမအခုရှိတဲ့စိုက်ခင်းအကြီးအကျယ်ဝန်းပေါ့နော်အမားတို့ ਨੇ အဆင်ပြေရလားဒါမှမဟုတ်ဒီထက်တင်းဟန်တွေစိုက်ချင်တယ်ဒီချက်ကြီးတဲ့ဟာပို့လို့ချင်တာဘယ်လိုမျိုးဒီအမားတို့စိုက်ခင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးခံစားရလဲတဲ့အမားတို့ကအခုဒီနှစ်ကစိုက်ခင်းကပေ30နဲ့ပေ120ပေါ့နော်အဲ့ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာအမားတို့စိုက်ရတယ်အမားတို့ကဒီထက်ပိုပြီးမှကျယ်ဝန်းတဲ့မြေဧကကြီးမှာပေါ့နော်ပိုပြီးမှစိုက်ချင်တယ်ပေါ့ပိုပြီးမှဒီစိုက်ပျိုးရေးမှာပိုပြီးမှအားစိုက်ချင်တယ်Yes, we currently have the farm that is about 30 feet and 30 by 60 by 30. So we like more bigger land so that we can plant more vegetables and expand our planting. Right. Did you say you also have cilantro? အမတို့စီမှာနန်းနန်းပင်တွေရှိတယ်လို့ပြောလဲနော်တဲ့ဟုတ်ကဲ့နန်းနန်းပင်ကအခုရှိသေးတယ်ဒီအပွင့်တော့နည်းနည်းပွင့်ပြီပေါ့နော်နောက်ထပ်အပင်ပေါက်လေးတွေကတော့အရင်မကြည့်သေးဘူး Yes, we are planting cilantros, but currently some of the cilantro plants have flowers, and some other plants that we plant are not that they're not growing. They haven't grown out enough to sell yet. Right. So, did you say you also have carrots? အမတို့မှာ carrot တွေရောမုံလာဥနီတွေရောင်းနေရှိတယ်နော်တဲ့ဟုတ်ကဲ့မုံလာဥတွေလည်းစိုက်ထားတာရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင်တခြားဘယ်လိုမြန်မာလိုလည်းမပြောတတ်ဘူးเนาะအင်္ဂလိပ်လိုလည်းမေ့နေတယ်အဲ့ဒီဟိုတခြားဥအနီရောင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေလည်းစိုက်ထားတာရှိတယ် Yes, we also have carrots, and we have this beets that we have, and we also plant those beets as well.
What's the hardest part of farming? ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီအမားတို့စိုက်ခင်းတွေ can you repeat it sorry What is the hardest part of farming? အခုစိုက်ပျိုးရေးတွေမှာပေါ့နော်အမအနေနဲ့အခက်ခဲဆုံးလုပ်ခြင်းတဲ့အရာပါလဲ အမတို့တော့ခက်ခဲတယ်တော့မရှိဘူးဒီလောလောဆယ်တော့ခက်ခဲတဲ့အရာကတော့ဒီဘာလဲဆိုတော့အမတို့မြင်နေရပါပေါ့အရန်နဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပြန်စိုက်ချင်တယ်အဲ့ဒါမြင်နေရနေတာတခါပဲတခြားတော့မခက်ခဲပါဘူး Yes, we don't really have anything that is too hard for us right now, but the only thing is that we don't have enough space for us to plant all the vegetables that we want to plant, so that's the only thing. If it's okay, I'd like to ask Austin a few questions about how this works. And so Austin is with Common Earth Gardens. And Austin, tell me about Common Earth Gardens, just for starters. Okay, yeah, so we're an urban agriculture program in Louisville. We're a program of Catholic Charities, and we focus on agricultural opportunities for people in the Louisville community who face cultural or language barriers to accessing some of the resources around agriculture, whether that's land or like education opportunities, or access to markets and business opportunities and like investment type things for people who are wanting to start a farm business. So we support community gardens. We're supporting about 10 of them now, although most of those have graduated from our support and are now self-managed by the community. And we also run a farm business training program, and that's out at Miller's Lane, and that's the program that Lahpai is participating in, through which she and her other farmers have founded Kitchen Farm business this spring, and we support about 12 farms out there now. What did you call that? What did you call the farmers program? We call it the Incubator Farm Business Training Program. Mm-hmm. So it's a farm business training. So tell me about the farm business training program. It's open for applications to join. We interview people who want to start a farm business in January, and then people can join the program. And there are a series of classes through the winter and spring, sort of in the early part of the growing season, where we go over the local seasons. We have partnerships with people at Jefferson County Extension and Jefferson County Soil and Water District. So they're teaching crop planting and pest management and doing soil tests. And then we also partner with K-Card and some other business consultants around town to do business skills training and things like record keeping and filing taxes and setting goals and how to grow a business. Do you enjoy helping with that kind of work? Do you enjoy the work? Do you enjoy the people? I do really enjoy it, and I think it's really important because there are a lot of people in Louisville who have a lot of farming experience, who would really love to be farming, and just don't have access to land or the opportunity. And so a program like Common Earth Gardens that can just use the leverage of being a nonprofit here to just put some connections together and make space for that to happen. It's just an opportunity that I'm glad is being worked on, and there's a lot more room for growth. All of the community gardens that we support have long wait lists. There are more people who would want to start farm businesses, so there's a lot of room for growth and more urban agriculture in Louisville. Well, what makes sense to me is that we need more local food. We need to grow more of our food locally. I mean, Kentucky and Indiana are among the most fertile soil in the nation, and we still get most of our food from 1,500 miles away.
it doesn't, so from a climate standpoint, it doesn't make any sense. And then the food that we get locally is going to be more nutritious and tastier. And we have people who have farming experience who can do that work. So it seems like the missing part, one of the missing ingredients is what y'all are doing, which is to, you know, if you're somebody, especially an immigrant with farming skills, how do you find land? So y'all are helping with that. Am I right about that? That's right. So, And okay, go. Bawk, do you know other people who are looking for land and would be happy to grow food if they had access to land and the resources? အမပေါ့နော်ဒီအမတည့်ရဲ့လူတွေထဲမှာဒီလိုမျိုးစိုက်ခင်းလေယာစိုက်ခင်းကိုစိတ်ဝင်စားတယ်ဒါလုပ်ချင်တယ်ဒါမဲ့လေယာမရှိဘူးပေါ့နော်နေနေရာတွေသူတို့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလုပ်နိုင်တဲ့သူတွေရှိလားတဲ့အဲ့လိုမျိုး ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ် Yes I have some friends And I know that you're also gardening at St. Ignatius Community Garden. I'd be interested to hear about how your experience there compares with your experience with the incubator farm. Okay အမပေါ့နော် St. Ignatius ဒီ farm မှာပေါ့နော်ဒီအဲ့ဒီသူတို့ဖျားเจ้าမှာအဲ့ဒီမှာအမကလည်း garden လေးပေါ့နော်လေယာလေးနည်းနည်းစိုက်တာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမရဲ့ပေါ့နော်တွေးတဲ့အတွေ့အကြုံမှုလေးတွေကိုပြောပြလို့ရမလားတဲ့တွေ့ကြုံ အဲ့ဒီဖျားเจ้าကဒီ farm အသေးနဲ့ဘယ်တော့အရာဖျားเจ้าကအဲ့ဒီပေးတဲ့ farm ကြအရန်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒီအဖွဲ့အစည်းကိုလည်းဖျားเจ้าနဲ့အဖွဲ့အစည်းကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်အဲ့ဒီ farm เจ้าပေါ့နော်အခုဒီလိုမျိုးပေါ့နော် farm business ဒီ farm နဲ့ပတ်သက်တဲ့တင်ဒန်းတွေပေါ့နော်တက်ရတယ်ဒီအမတို့လက်တွေ့ပေါ့နော်ဒီဈေးကွက်မှာရောင်းချတဲ့အထိပေါ့နော်ဒီအမတို့အတွက်အတက်မွေးဝမ်းကြောင်းဖြစ်တဲ့ဒီစိုက်ပျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီ farm အသေးကနေတဆင့်ပေါ့နော်အမတို့ရခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်အဲ့ဒီ farm ဟိုလဲ farm စီစဉ်ပေးတဲ့သူတွေအရောက်စီတိုင်းကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ် Yes, we're very thankful for the farming at the St. Ignatius gardening because it was the start of all this. We through that gardening we learn how to farm with different trainings and we learn many methods and also we get this access to this farming business that we currently doing right now without any help or without any help that we get from you guys with the church and also the common art gardens we were able to do what we're doing right now selling our veggies selling to the point where we can sell our veggies and make a business out of it. How has it been for you starting a farm business in Louisville this year during the coronavirus crisis? အခုပေါ့နော် coronavirus နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရောပေါ့နော်ဒီအခြေအနေမျိုးမျိုးကြောင့်အမပထမဆုံးအနေနဲ့အခုလိုမျိုးပေါ့နော်စီးပွားရေးအနေနဲ့လုပ်ဖြစ်တာဆိုတော့အမရဲ့တွေ့ကြုံလေးပြောပြလို့ရမလားတဲ့ဘယ်လိုမျိုးခံစားရလဲအမကျတော့ဒီ coronavirus နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှပေါ့နော်အခုအမတို့ရောင်းတဲ့စနေနေ့မှာရောင်းတဲ့ဈေးဆိုလည်းလူတွေကတိတ်မလာဘူးဆိုတာအဲ့ဒီ coronavirus ကြောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပေါ့နော် customer တွေကတိတ်မလာဘူးလို့အမထင်တယ်အဲ့အကြောင်းမို့ဒီအမတို့ရဲ့ farm ကဒီveggie တွေရောင်းဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ coronavirus ကပေါ့နော်အဲ့ဒီ coronavirus ကြောင့်ပေါ့နော်အမတို့ဒီရောင်းတဲ့ဟာတွေလည်းဟိုနည်းနည်းအဲ့ဒီပုံမှာထိခိုက်တယ်လို့အမကမြင်တယ် Yes, what I'm seeing is at the farm market that we sell usually in the weekends, we're seeing not many customers. So we think that it's because the impact of COVID-19 and also if it was a normal time that we without COVID-19, I think that we'll be able to have more customer and we'll be able to sell more veggies. Gotcha. And for people listening, Bawk and Kachin Farms sell their produce at Beachmont Open Air Market, which is open on Saturdays from 8 to 12. And so you can go visit there and buy some fresh produce. That's the Beachmont Open Air Market? Mm-hmm. Okay, how can you find that online, or is there a website or a Facebook page? Yeah,
I can find the address real quick, but I think they do have a Facebook page, and you can also, it's in Google Maps, Beachmont Open Air Market. Okay. This is Hart Hagen. If you're just joining us, the language that you're hearing other than English is Burmese. We're speaking to Bawk, who is from Burma, and her interpreter is Pensy, Mawi. So, Austin, did you want to ask any more questions or talk more about Common Earth Gardens? I think I'm okay. Okay. Yeah. Thank you. So tell me again the crops that you have. You said you had, let's see, you said you had kale, cilantro, carrots. I see some corn. Don't I see some corn right behind you? အမနောက်မှာအမပေါ့နော်အခုစိုက်ပျိုးထားတဲ့ဟာတွေဘယ်ဟာတွေစိုက်ပျိုးထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာပြောပြလို့ရမလားတဲ့ပြီးတော့အမနောက်မှာပြောင်းဖူးတွေတွေ့တယ်လို့ပဲတဲ့ပြောင်းဖူးတွေရောဟုတ်ကဲ့ပြောင်းဖူးစိုက်တယ်အမတို့ပြောင်းဖူးရှိတယ်ကျွတ်တွန်နေရှိတယ်ကျွတ်တွန်ဖြူရှိတယ်kale ရှိတယ်ပြီးရင် radish ရှိတယ်ပြီး carrot ရှိတယ် pumpkin ရှိတယ် cilantro ရှိတယ် salad ရှိတယ်ပြီးရင် water spinach ရှိတယ်ပြီးရင် mustard green ရှိတယ် Yes we are planning right now we have some corns and we also have some cilantro we also have some radish and mustard greens and onion garlic and pumpkins and water spinach and mustard greens. You know, one thing that I noticed, Austin, is the number of different crops that are being grown. Too much American farmland is taken up by fields and fields of one crop, like fields and fields of corn, fields and fields of soybeans to feed animals and that kind of thing, or corn that's grown for ethanol, but just, you know, lots and lots and lots of one crop. But what I see here is a diversity of different crops, and that's good for a lot of different reasons. Biological diversity is good. It's good to have a diversity in our farm crops. It's good to have diversity in our economy. It's good to be able to get these nutritious vegetables closer to home. So, yeah, I would add to that it's a really important source of food security for a lot of people in Louisville and a lot of people who grow at the gardens that Common Earth Gardens supports, and a lot of people are sharing the food that they grow on those plots with not only their families but their extended families, you know, throughout Louisville and throughout the country. Really, the produce that gets grown here in Louisville on that land feeds maybe thousands of people. It's a really vital part of the local food system. Yeah, I think it's a kind of an untold story that small farms feed a lot more people. Vandana Shiva says small local farms feed like 70% or produce like 70% of the food, which you wouldn't think. And industrial agriculture doesn't want you to think that most of the food comes from small local farms. And plus, if you get these vegetables, like I'm looking at mustard greens, onions, garlic, if you get that in a supermarket, do you know what you're getting? Do you know how much pesticide has been exposed to? Is it going to taste like anything? The farther food has to travel, the more it's bred for durability instead of taste or nutrition. So, right. Would you mind translating that and seeing sure. perspective on the food system? Yes. အခုနတို့ပြောနေကြတဲ့ဟာပေါ့နော်အမဟိုကတဲ့သူတို့ဒီနိုင်ငံမှာကြတော့သူတို့လေယာစိုက်တဲ့အခါမှာတီးနှံတစ်မျိုးတွေပဲသူတို့စိုက်လေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အမတို့အခုစိုက်နေတဲ့တီးနှံမျိုးစုံပေါ့နော်အမျိုးတီးနှံအမျိုးမျိုးအမတို့စိုက်နေတဲ့ဟာတဲ့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ဒီအခုကျမတို့နေတဲ့နေဒေတာအတွက်လည်းအရန်ကောင်းတယ်တဲ့အခု
ခုပေါ့နော်ကျမတို့နေတဲ့အခုစားနေတဲ့ဟင်းသီးရွက်တွေသူတို့ supermarket တွေမှာပေါ့နော်ဆိုင်တွေမှာသွားဝင်နေတဲ့ဟာတွေကကြတော့အဝေးကနေလာတဲ့ဟင်းသီးရွက်တွေဖြစ်တယ်တဲ့မိုင်1300 1500ကျော်ကနေသူတို့ပို့နေတဲ့ဒီဟာတီးနှံတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အခုလိုမျိုးမတို့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီနေရာဒီတမှာစိုက်ခင်းနေအဲ့လိုမျိုးစိုက်နေတဲ့ဟာကနေပြီးတော့ဒီလိုနေလူတွေအများကြီးကိုယ့်ရဲ့ပေါ့နော်ကောင်းမွန်တဲ့တီးနှံတွေကိုသူတို့စားခွင့်ရှိအောင်လုပ်ပေးနေတာဖြစ်တယ်တဲ့ပြီးတော့အမတို့ဒီဟာခုစိုက်နေတာဟာကအမတို့မိသားစုဒါမကဘေးကနေပေါ့နော်တခြားဆွေမျိုးတွေပြီးတော့တငယ်ချင်းတွေစီကိုလည်းမျှဝေတယ်သူတို့လည်းစားရတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါတာမကပဲနဲ့တချို့တင်သွင်းတဲ့ဟာတွေဘာတွေကြည့်မယ်ဆိုရင်လူထောင်နဲ့ချီပြီးတော့သူတို့စားသုံးနေတဲ့ဟာတွေဖြစ်တယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီတခြားအနေတင်သွင်းတဲ့ဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဘာဆေးတွေသူတို့သုံးလဲဒီလိုကြာရှည်ခံအောင်ပေါ့နော်သူတို့တင်သွင်းတဲ့ဟာတွေကိုလမ်းတွေမှာပေါ့နော်လမ်းတွေမှာဘယ်လောက်ကြာခံအောင်ဆိုပြီးတော့ဘာတွေဆေးသုံးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မသိဘူးတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီအခုလိုမျိုးမတို့ site တာနေပြီးတော့အကျိုးသက်ရောက်မှုရှိတယ်လို့အမရောသိကြလားတဲ့ဟုတ်ကဲ့တင်ပါတယ်ဒီအမတို့ဒီလိုမျိုးစိုက်ခြင်းအပြင်ပေါ့နော်ဒီပြည်နယ်လဲဒီကန်တာကီပြည်နယ်လဲဒီစားတော့ကုန်နဲ့လက်ဆက်တဲ့စားတော့ကုန်နဲ့လူတိုင်းကများစားရမယ်ဒီပြည်နယ်မှာဒီပြည်နယ်ပေါ့နော်ဒီအခင်းအပြင်ပေါ့နော်ဒီပြည်နယ်အတွက်အရန်အကျိုးပြုမယ်လို့ထင်တယ်ကျမကြီးအတွက်တော်လည်းကောင်းပေါ့နော်ဒီအမတို့ကဒီစိုက်တဲ့ချိန်မှာဒီအပြင်တန်ဆေးတွေဖျားတာမဟုတ်ဘူးပိုးသားဆေးဆိုလည်းအဲ့လိုမျိုးဒီဆေးတွေမတုံးတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ပေါ့နော်ဒီအမတို့စိုက်ခင်းကနေထွက်တဲ့အစားအစာတွေကပေါ့နော်လူတွေအတွက်အရန်အကျိုးရှိမယ်လို့အမတို့ကမျှော်လင့်နေပါနော်Yes, the plants that we're growing right now will be very helpful to the locally and also the throughout the states. I think that it's because the plants that the things that we using to plant our plants our garden is that we use the most organic things so that we can produce the freshest freshest vegetables so that we can feed people who buy this vegetable can have a healthy meal. So that's our goal and that's our intention when we plant this vegetable. So I think that by our farming locally, I think it helps many families with their health and also it brings very healthy vegetables to their meal. Have you seen, I've talked with people who have seen changes in their health and the health of their families as a result of eating local foods. And have you seen that? Have you noticed changes in your own health or the health of other people as a result of eating less junk food and more locally grown organic food? ဟုတ်ကဲ့အမပေါ့နော်ကျွန်တော်တွေးခဲ့တယ်တဲ့ကျွန်တော်ကတခြားသူတွေပြောတဲ့ဟာတွေကြားဖူးတယ်တဲ့သူတို့ဒီလိုမျိုးပုံမှန်ကြီးကို data နေရာ data ထွက်ပေါ်တည်နှံတွေကိုစားသုံးခြင်းအပြင်ပေါ့နော်သူတို့ကျန်းမာရေးပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတယ်ဆိုတာအရင်ကလိုမျိုးပေါ့နော်ဖြစ်တယ်လို့စားတာတွေဆိုင်ကထုတ်ထားတဲ့ဟာစားတာတွေနဲ့စားလို့ရှင်သူတို့ကျန်းမာရေးပို့ကောင်းလာတယ်ဆိုတာသူတို့ပြောဖူးတာကျွန်တော်ကြားဖူးတယ်တဲ့အမအနေနဲ့ရောပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးအခုချန်ထွက်တီးနှံနေစားခြင်းအပြင်အမကျမရေးပူကောင်းတယ်လို့အမထင်လားဘယ်လိုမျိုးတွေးကြုံမှုလေးပြောလို့ရမလားတဲ့ဟုတ်ကဲ့ကိုကျမတို့ဒီချန်ထွက်တီးနှံကိုစိုက်ထားတဲ့ဟာလက်ဆက်စားလာကတော့အပြင်မှာဝယ်စားတဲ့ဟာတဲ့ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲဒီကျမတို့ခန္ဓာကိုယ်တွေအသက်လက်ပူကောင်းတယ်လို့ခံစားရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဘယ်လိုလဲအပြင်ကဝယ်စားတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ဝယ်ထားပြီးလို့ရှိရင်လည်းအကြာကြီးမခံဘူးပေါ့နော်အမတို့အခုစိုက်ထားတဲ့ဟာဆိုရင်ရေကေးတစ်တာမှာတိန်းတာဖြစ်အပြင်မှာထားတာဖြစ်3-4ရက်ကအကောင်းကောင်းလေးထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ခံတယ်ပေါ့နော် Yes I personally think that the locally grown vegetables are good for our body and it helps it keep us healthy usually when we buy a lot of produce and a lot of vegetables from store many of them are when we put them in the fridge maybe 1 or 2 days they doesn't last long but with our produce we just picked them recently so it lasts longer in the fridge even if we put them in the fridge so I think locally grown vegetables are a lot healthier for our body. What do you like to cook? အိမ်မှာဘာတွေချက်စားဖြစ်လဲတဲ့
အိမ်မှာကဒီsalad တွေတုပ်စားတယ်ပြီးရင်ဒီမှာရှန်ကထွက်တဲ့အခုဒီ vegetable တွေပေါ့နော်ချက်စားတယ်ပေါ့နော် Yes, we like to do some salads using our greens, and we also we cook many of our meals are from our farm, so we just pick it, have some meals from a lot of veggies. Do you have a way of preserving any of your veggies? ဒီလိုမျိုးအခုအမစိုက်ပျိုးနေတဲ့အသီးနှံတွေကိုပေါ့နော်ကြာရှည်ခံအောင်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ပြီးတော့နောက်အရန်အချိန်ကြာကြီးခံအောင်လို့အဲ့လိုမျိုးလှောင်ထားတာအဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်အချင်ထားတာဘယ်လိုမျိုးဟာပဲဖြစ်ဖြစ်အမမှာအဲ့လိုနီးလန်းတွေရှိလားတဲ့ အမတို့ကျတော့ဒီ master green ကိုကျတော့အမတို့ကအချင်လောက်တယ်အချင်ဖောက်ပြီးမှဟို2လ3လစားလို့ရတဲ့ဟာမျိုးအချင်ဖောက်ထားတာရှိတယ်အဲ့ဒါအမတို့ကဒီ master green တွေကိုဆိုလို့ရှိရင်အမတို့ခုပြီးမှနေလမ်းပြီးတော့မှဘနော်အချင်ဖောက်ပြီးမှအေးမျိုးကြာထားပြီးမှအမတို့ကအသားတွေအမဲသားတွေပါတယ်နဲ့ပြန်ပြီးမှကြော်ချက်စားတယ်ဘနော် Yes, for example, for the mustard greens, look from our culture, we usually we dry the mustard greens and pickle them, and it lasts for many months. And whenever we need, we could cook them with maybe beef or pork, and we just take out from the pickle and then add it to what we're cooking, and that's how we eat, so it lasts for a very long time. So does the onions and garlic also last for a long time, and what do you cook with onions and garlic? ဒီပေါ့နော်ကျက်သွန်ဖြူကျက်တင်မီတွေဆိုရင်လည်းအကြာကြီးခံတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျက်သွန်ကျက်တင်ဖြူတွေရောအမဘယ်လိုမျိုးဟင်းသူတို့တွေကိုဘယ်လိုမျိုးဟင်းတွေချက်ဖြစ်လဲတဲ့သူတို့တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျက်သွန်ဖြူကျက်တင်တွေကိုလည်းအမတို့ကအဲ့မျိုးဒီတိုင်းလည်းဒီလက်ဆက်လဲကြော်စားတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျက်သွန်ဖြူဆိုရင်လည်းအမတို့ကအချင်ဖောက်ပြီးမှသိမ်းတယ်ပေါ့နော် Yes, we use garlic and onion when we cook. And also we pickle garlic so that we can eat whenever we need for a long time. How do you use radishes in a salad? Is there any other way to use radishes other than a salad? ဒီ radish လို့ခေါ်တဲ့ဟာတွေကိုပေါ့နော်အမတို့ဘယ်လိုမျိုးစားလဲတဲ့အဲ့ဒီဟာကို salad မှာပဲစားတာလားဘယ်လိုမျိုးတွေအမတို့ချက်စားလဲတဲ့ Okay, radish ဆိုလည်းအချင်ဖောက်တယ်ပြီးရင်ဒီ carrot ဆိုလည်းအမတို့ကအချင်ဖောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော် carrot ဆို radish ဆိုကလည်းအချင်ဖောက်ပြီးစားတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ radish ကိုလည်း radish နဲ့ carrot ကိုလည်းအမတို့ကဒီတိုင်းပေါ့နော်လက်ဆက်ချစ်ပြီးမှလည်းဒီ peanut တို့ဘာတို့ peanut တို့အဲ့ဒီ sesame တို့ထည့်ပြီးမှအမတို့တုပ်စားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး Yes, for radish and carrot, we can also pickle them so that we can eat for a long time. But we can also make it into salad where it's not where we shred all the carrots and where we shred the radishes and put some sesame oil and some sesame or peanuts, and we eat it freshly like that as well. So when you say pickling, is that like, do you like use a pressure cooker? Is it a canning process? My mother used to can vegetables like green beans and stuff she would use a pressure cooker and then put them in a ball jar. Is that the same thing as pickling? အမအခုနလိုပြောအချင်ဖောက်တယ်လို့ပြောရနော်တဲ့အချင်ဖောက်တာဘယ်လိုမျိုးအမတို့အချင်ဖောက်တာလဲတဲ့ကျွန်တော်အမေကအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်တင်းထန်တွေကိုသူတို့တူထောင်လေးရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူကကျတော့ pressure cooker ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့မှာသူတို့အရင်အဲ့လိုမျိုးအရင်ပြုတ်တယ်တဲ့ပြုတ်ပြီးမှအဲ့လိုသူထည့်လေးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အမဘယ်လိုလုပ်လဲမသိဘူးတဲ့အမတို့ကကျတော့ဒီအမတို့ကျတော့ထဲတာကျတော့ဒီမြန်မာလိုကဘယ်လိုခေါ်လဲမသိအမတို့ကကျတော့ဒီမဆလာပေါ့နော်ဒီ star ခြေပွင့်လိုမျိုးဟာမဆလာရန်ပြီးလို့ရှိရင်ဟွာကြောက်တို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟွာကြောက်တို့ထည့်တယ်ရှာကိုပါကိုတို့ထည့်ပြီးမှထည့်ပြီးနေတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အရက်ဒီစားအရက်ထည့်ပြီးငရုတ်တိမုံလေးတွေထည့်တယ်စားအနေငယ်ထည့်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါကို
တိတ်ထားတယ်တိတ်ထားလို့ရှိရင်သူကတပတ်လောက်ဆိုရင်သူကအချင်းဖြစ်ပြီပေါ့နော်အချင်းဖောက်ပြီးစားလို့ရပြီအဲ့ဒါကိုတစ်လနှစ်လသိမ်းလို့ရတယ်ပေါ့နော် Yes, our pickle, the way we pickle is a little bit different. So for carrots, we put some spices, and it contains many spices that we put in, and we can also put some alcohol, a little bit alcohol, and we keep it under the sun, and it will be ready in about a week, and we can eat it for many months. Right. How do you prepare corn? I know there are many different ways to prepare corn, but how do you preserve some of the corn? How many months can you eat corn for, and what kind of dishes do you use it in? ဒီပေါ့နော်အမပြောင်းဖူးတွေရောဘယ်လိုမျိုးကြာရှည်ခံအောင်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ထားတယ်တဲ့တချို့တွေကကြာရင်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကြာရှည်ခံအောင်လုပ်နည်းအမျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်ပြောင်းဖူးကအမတို့အနေနဲ့ရောဘယ်လိုမျိုးလုပ်ဖြစ်လဲတဲ့ ပြောင်းဖူးကြတော့အမတို့ကြတော့ဒီပြောင်းဖူးရင်းတဲ့ဟာပဲတိန်းတယ်ဗောနော်ဒီပြောင်းဖူးနုတဲ့အချိန်မှာကြတော့ဒီတိုင်းပြောင်းဖူးနုတဲ့အချိန်မှာသူ့ရတီမှာပဲစားတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရတီကြော်လို့ရှိရင်ကဒီပြောင်းဖူးအရင်ကိုအမတို့ကတိန်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်နေ့အတွက်မျိုးစိတ်လုပ်တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒါကိုဗောနော်ပြောင်းဖူးအရင်ကိုပဲဗောနော်ဒီအမတို့ကပြန်ပြီးမှကလေးတွေအတွက်ဗောနော်ဒီအာဟာရဖြစ်အောင်ဒီထင်းငက်တို့ဘာတို့နဲ့ကြိုကျွေးတာမျိုးဗောနော်ဒီပြောင်းဖူးကြိုပြီးမှကျွေးတာမျိုးတော့ပြီးရင်ပြောင်းဖူးကိုစံပြုတ်ပြန်ချက်တာမျိုးတို့အဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်တယ်ဗောနော် Yes, for when the corns are in season, we just usually eat them fresh. But when they are not in season anymore, when they have grown out, overgrown, and we just try to keep them for next year for a seedling, and or we also eat them we cook it as a some soups, or we cook it with some sugars so that we can feed them to children. And that's usually how we eat corn. Speaking of stews and soups, I was going to ask you, what kind of stews and soups do you make? What do you put in them, and how do you season them? အမပေါ့နော်အခုနပြောတဲ့ဟင်းချက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဒီစံပြုတ်လိုမျိုးပဲဖြစ်ဒါမျိုးဟိုမှာဟင်းရည်လိုပဲဖြစ်ပေါ့နော်အမချက်စားတဲ့ဟာတွေပေါ့ဘယ်လိုမျိုးချက်စားဖြစ်လဲတဲ့ဒီပြောင်းဖူးကိုပြောချင်တာလားမသိ for the corn or any vegetables? Oh, no, any vegetables. ဘယ်လိုမျိုးဟာအကုန်လုံးတီးနှံအကုန်လုံးဟုတ်အတိနံတွေကျတော့အမျိုးမျိုးချက်စားတယ်ပေါ့နော် pumpkin ဆိုရင်လည်းအမတို့ကပေါင်းအိုးထဲမှာထည့်ပြီးမှပေါင်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင် pumpkin အထဲမှာလည်းအမတို့ကအသားတွေထည့်ပြီးမှပေါင်းစားတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီပြောင်းဖူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမတို့ကဒီပြောင်းဖူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမတို့က soup အနေနဲ့ပေါ့နော်အမေရိုးတွေချက်တယ်ဆိုရင်ပြောင်းဖူးလည်းထည့်တယ် carrot လည်းထည့်တယ်ပြီးအာလူးတွေလည်းထည့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတစ်ခါလဲရောထည့်ပြီးမှအဲ့လိုမျိုးsoup တွေချက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးအဲ့ဒါကအရန်လည်းအရသာရှိတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်တခြားဒီအရွက်တွေလည်းထည့်တယ်ပေါ့နော်ဒီအဲ့မျိုး soup တွေမှာချက်လို့ရှိရင်အရွက်တွေထည့်ပြီးမှချက်တယ် Yes. For example, for the pumpkins, we usually steam and eat it just like this pumpkin, or we sometimes craft the pumpkin and put the meat inside the pumpkin, and we cook it that way. Or sometimes for corns, we when we make it as a soup, we cook it with some beef bones and add carrots and potatoes, and it contains a lot of nutrients that we need, and it's very delicious as well. So we like to eat it that way too. So you sometimes cook for one thing, your pumpkins, are they mainly for food, or do you sell some of them for jack-o'-lanterns on Halloween? And tell me a little bit more about how you prepare your pumpkin to eat. အမတို့ပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့အဲ့ဒီ pumpkin တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကြတော့တဲ့အမသူတို့ဒီနိုင်ငံမှာကြတော့ဒီ Halloween အတွက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူတို့ဒါနဲ့အဲ့လိုလုပ်ဖို့အမတို့အဲ့ဒီစိုက်ပျိုးတာလားဒါမှမဟုတ်အမတို့စားဖို့စိုက်ပျိုးတာလားဘယ်လိုမျိုးလဲပြောပြပေးပါဦးနဲ့အမတို့ကကြတော့စားဖို့အသက်စိုက်ပျိုးတာပေါ့နော် Yes, we plant pumpkin just for eating. Mm-hmm. Do you also have squash? အမတို့စီမှာ squash တွေရောရှိလားတဲ့ Or zucchini? ဟုတ်ရှိတယ် Yes, we have some. Mm-hmm. What else can you tell me about how to, you know, people love to talk about food, so what else can you tell me about the foods you prepare, or
how you preserve the food so that you can have it past the growing season. လူအများကြီးอ่ะပေါ့နော်ဒီလိုအစားတောက်ကြောင်ပြောရတာကြိုက်နှစ်သက်ကြတယ်တဲ့အဲအကြောင်းအမပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးတခြားသီးနှံတွေရောဘယ်လိုမျိုးကြာရှည်ခံအောင်ပေါ့နော်ဘယ်လိုလုံနည်းတွေလုံပုံလေးတွေပြောပြပေးလို့ရမလားတဲ့ အမတို့ကျတော့ဒီကြာရှည်ခံအောင်ဒီနန်းနန်းပင်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းနည်းနည်းအပွင့်ပွင့်လာတဲ့ချိန်မှာကအပွင့်ပွင့်လာတဲ့အစိတ်လေးတွေလည်းနည်းနည်းပါတယ်ဆိုတဲ့ချိန်မှာအမတို့ကျတော့ကြာရှည်ခံအောင်ကြာရှည်စားလို့ရအောင်ဆိုအမတို့ကအဲ့ဒီနန်းနန်းပင်ကိုခုတ်လိုက်တယ်ခုတ်ပြီးမှနေပူထဲမှာလမ်းထားလိုက်တယ်နေပူထဲမှာလမ်းပြီးမှအရန်ချောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အမတို့ကတစ်နှစ်ပတ်လုံးစားလို့ရအောင်ပေါ့နော်ဒီဘူးတွေပလင်းတွေထဲမှာထည့်ပြီးတင်းတယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်မုံညင်းပွင့်နေဆိုလဲဘယ်တော့ကျမရေးအတွက်ကောင်းတယ်ဘယ်တော့မုံညင်းရဲ့အပွင့်လေးတွေအပွင့်ပွင့်လာတဲ့ချိန်မှာအဲ့ဒီအပွင့်နဲ့ဒီမုံညင်းကိုလည်းအပွင့်တွေကိုခုတ်ပြီးမှနေပူလမ်းတယ်ဘယ်တော့စနလိုပဲတေချာဆေးပြီးမှနေပူလမ်းတယ်လမ်းပြီးလို့ရှိရင်ရှောက်တွေ့တဲ့ဘူးတွေထဲမှာတင်းတယ်ဘယ်တော့အဲ့ဒါကိုကျတော့ဒီဟင်းကြီးအဖြစ်လဲတုံးတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီရင်နွေးချမ်းပေါ့နော်ဒီလက်ဖက်ချောက်လေးတွေထည့်ပြီးမှလဲအဲ့လိုမျိုးတောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Yes, we have some cilantros. Usually, we can eat them as a fresh veggie, where in every meal that we can add it to every meal that we want. But when the cilantros become flowering, the plant has flowered. We dried in the sun. And after they all dry completely, we put them in a box or in a container, and we can put them in when we cooked. We can put them in, for example, soups or any stew that we cook, so that it still have some smells and some flavor even after it dried. So we can use them all day long, all year long. And also we have some mustard greens. We do the same thing as cilantro. When the plant started flowering, we put them in the sun and we dry them out, and we just put them in the soups or in the boiled water, and we still get that mustard green soup that we can eat as fresh. And we can also use the dry mustard green as a tea. So we just put that a little bit dry mustard greens, flowers, and then put them in the boiling water, and then we can just serve it as a tea. So that's usually how we preserve both cilantro and mustard greens. Right. So did you say you sell some of your vegetables to Asian groceries? အမတို့ရဲ့တင်းထန်တွေကိုပေါ့နော် Asian sign တွေမှာအမတို့တင်သွင်းနေတော့တဲ့ ဟုတ်ကဲ့ Yes, we sell our groceries. Yeah. Well, what groceries are we talking about? Can you tell me about the names and the places? The Asian ဒီအမတို့တင်းထန်တွေပေါ့နော်စိုက်ပျိုးတဲ့ဟာတွေကိုတင်းထန်တွေအကြောင်းနည်းနည်းပြောပြပေးလို့ရမလားဗာတင်းထန်တွေစိုက်ပျိုးထားလဲဆိုတဲ့ဟာတွေတင်းထန်တွေရောင်းချလဲဆိုတဲ့ဟာတွေ Asian store မှာရောင်းချတဲ့ဟာတွေလား for the Asian markets, the store that we sell at Asian markets. Right. Yes. Asian market မှာကအမတို့ကအခုလောလောဆယ်မနေ့ပြန်တွင်းမဲ့ဟာကြတော့ဒီ water spinach ပေါ့နော်အဲ့ဒါတင်သွင်းမယ် For tomorrow, we are selling some water spinach to Asian markets for tomorrow. တခြားတင်းထန်တွေရောတခြားတင်းထန်တွေလည်းတင်သွင်းလို့ရှိတယ်ဒီမုံညင်းတို့ရှင်ပေါင်တို့ပေါ့နော် Yes, we also have some more vegetables that we are planning to sell at the Asian markets, such as green mustard leaves, and also sour leaves. Okay, so let's just talk about what y'all would like to see going forward in the future. I think you want to have more land and more groceries to sell. Tell me about that. အမပေါ့နော်အခုနပြောခဲ့တယ်လို့ပဲအမကဒီပို့ပြီးတော့ဒီမြေကွက်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့လိုချင်တယ်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ရောင်းချချင်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်အမကနေပေါ့နော်အမရဲ့ဆန္ဒလေးဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒလေးပြောပြပေးလို့ရမလားအမကျတော့ဒီဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒကြလို့ရှင်ပေါ့နော်ဒီမြို့မှာပေါ့နော်အမတို့ကဒီမြို့ကတူတွေဘောနော်လလဆဆနဲ့ကျမရင်းနဲ့ညီညွတ်တဲ့အဲ့ဒီမျိုး
ဒီ vegetable တွေစားလို့ရအောင်ပေါ့နော်အမကအဲ့မျိုးလုပ်ချင်တာအဓိကတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီကိုပြည်နယ်မှာထွက်တဲ့အစားအစာကိုမြို့မှာထွက်တဲ့အသီးနှံတွေနော်ဒီမြို့တူမြို့သားတွေပေါ့နော်လလဆဆစားလို့ရအောင်ပေါ့နော်အဓိကရည်ရွယ်ချက်ကအဲ့ဒါဖြစ်တယ် Yes, our main goal is for for this city, people from this city, many people that can eat locally grown vegetables and very healthy vegetables, so that we all can be healthy. So that's one of our main goals, and we would like for more people to eat our locally grown vegetables. Austin, do you have anything to add? Yeah, I would just add there are a lot of ways that people can support Kachin Farm and Common Earth Gardens. I think first ones are just visiting Beachmont Open Air Market and buying produce, or visiting the Asian grocery store. I think there are other ways to get involved with Common Earth Gardens, whether it's volunteering or donating. And then another step up might be if you're someone who has access to land, or if you own land in Louisville, or you're a part of a church that has a big yard that's currently grass. There's a lot of vacant land in Louisville. There's also a lot of people who love to be farming it. So if you have land and you're wondering what can I do for the climate, for the local food movement, for marginalized communities in my city, I think one of the things that can be most powerful is facilitating access to that land, or like signing it over to a farmer. And I think that's the future of Louisville that is really exciting to me, and I think that's sort of expanded land access and agricultural opportunity is the dream of Common Earth Gardens going forward. Great. So, Austin, how do we get in touch with Common Earth Gardens? We have Facebook and Instagram. Our Instagram is at Common Earth, and you can find us on Facebook. We also have a website. It's part of Catholic Charities website, so you can go to cclu.org and find us there. I could also provide my email address. Please do. It's aanderson@archlu.org. So that's AANDERSON @ARCHLOU.org. And you can reach out with any sort of questions or wanting to engage further, whether that's being a volunteer or just wanting to learn more. That'd be great. Great. So do we want to be able to contact Bawk or the Asian grocery? Like, do we have an address for the Asian grocery or the Beachmont Open Air Market? Yeah, Nong, where is Asian Market? Okay, အမ Asian market ကဘယ်နေရာလဲတဲ့ Asian market ကAsian market ရဲ့လိပ်စာပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ သူ့ရဲ့လိပ်စာကဒီပါလဲသူ Asian market ကဒီ Vietnam အဲ့ဒီ Oriental food market မှာပေါ့နော်အဲ့မှာပို့တယ်အဲ့မှာပို့မှာမနေ့ဖြန်ကသူက5019 အဲ့ဒီ South Task Rate မှာ Yes, the South 3rd Street. South 3rd Street. Okay. Yes, it's we usually put sell our vegetables at this Vietnamese grocery store called Vietnam Oriental store. Okay. And it's the address is 5019 South 3rd Street, Louisville, KY 40214. 5019 South 3rd Street. Okay. 40214. Yes. Okay, great. And Well, this is, yeah, Austin. I got the location of Beachmont Open Air Market. It's at the corner of Southern Parkway and West Wellington Avenue. Okay. Southern Parkway and West Wellington Avenue. Great. Well, this is a lot of good information.
Nong Bawk, thank you for growing wonderful food, and thank you for sharing all of your thoughts on cooking and recipes. Pensy, wonderful job interpreting. I don't see how you remember all that. You're a very skilled interpreter. And Austin, thank you so much. And thank you to our audience. Have a nice day. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you.